Hello Babs song bahai tamai non baga haino hai Kokborok Explain video katal tu ifai ka mo Tribal Welfare Department ni hoide taxation notice katal sabai kwa mo hangkai Tribal Welfare Department ni hoide one time financial support ni kaisa 1 lakh rang rijaknai scholarship ni aro tongnai sabo manai sabo manya aborok जों दिनै full explain खालाय सालायनाय ओंखाय फारि जों दा video digi थालायगोन ओंखाय नायदि o box ni bisingo da tikese yang ni box ni bisingo raidi rate of one time financial support ni sijak o tolao naidi 1 lakh ni sijak oro 2b oro norok 2 bar khai rang manai 50,000 khai 1 lakh amo haike rijaknai nongno rang yang tola tongo eligibility o tongo tang naiji eligibility goro sudo ST student rokni bagui simongno je ST student rokni bagui simongno o 1 lakh rang rijaknai NSP portal ni one time financial support ni hoite engke tikesa roman 2 tongo aro amo kai je 1 year 2023 by 2024 je student tongnai borok afro 1 year ba second year ni je amjokmung jago onko paijak poribai paijak rok complete ungjak rok borok bagui simung manai class 10 ni metric ni jeska phano 45% ni plus manani nangnai amjokmungo tei 12 final o 45% ni slai kobang amo mark manani nangnai hingke tolani 5 number o tongo abo hingke class 10 tei class 11 ni diploma khlai tongnai jodi diploma khlai tongnai borok bo khlaiui mano o rang no manui mano oro sijak where to apply norok mono thangui apply khlai mano management system BMS petrol portal app website thangui go khlai mano tongo important dates ni jak tongo naji oro tongo maker go application ita application 1 tarik April 2025 ni simung 15 tarik May 2025 jora norok apply khlai mano gate kaisa tongo verification kate 1 tarik April 2025 ni simung 15 tarik June 2025 jora norok ni check verification ongnai approval ongnai rokni mobile logo message soksogoi approve hingkai 1 tarik April 2025 ni simung 30 tarik June 2025 jora norok kwbangma no confuse wngoi tongkhana bujinani bagui ang kaham khe explain khlai sai khana rwano omo je tabuk BA khlai tongnai borok hingke manglak tamoni hingke borok maya BSc BCom tei kwbangma tam gilamo tongo tolao norok poribai nai mano tolao kwbangma course rijak tongo o course o je tongnai borok no mono apply khlai manai joto borok apply khlaimaya ST student phano je norok kha khlai video no chajak khana hinui video chajak like share comment khlai di haino mo video katal manui tongnani bagui tei tabuk tolao course rwano o course no norok check khlai ni tam course